Hey guys, ndicela ningandivi wrong ne. Andixabenanga apha but ndizama ulungisa into. I know man kule social media singaphela siba ngathi siyazana in person because kuqanqeleka iminyaka sihleka sonke kwezi comments omnye udalibali noba kukho boundaries. But mna nikhathana noma ucinga fani basekhulu kangakanani kukuba ubhanxa ningasoze ndibutolerate nanini na. And futhi kunoseke kuthiwe ndi-sensitive bayileyo and mind. Ubone eza jokes zenu zisinakisanyana man, especially xa ndiposta ingcosi yapha. Fika kuthiwa hey angile ummoshile umntana. Ndiyicaphukela ukufa laa nto leyana mozimna because xa uzawuthi umoshakele it implies into yoba kukho into rongo naye. Whereas kum she's perfectly fine umoshakele kuwe. Enye into nam ndikhule ndigezeleka nge-height yam. At some point I used to think noba hey noba kukho into rongo nyhani ngam. Until ndarealize noba suka ndingumntu nam mos. Ewe ndi-different apha naphaya. Ekugqibeleni ngubani u-perfect yena yedwa apha emhlabeni aphakame emephaa kwipulpit asixelele uba yena wenze njani. Uba unyanzelekile efowunini uba ugeze kwezam ii-comments because nam ndisile gezela mna lo bhetere. But hey khuphani umntanam mani kwezi zinto zenu. Inintsi iqhili into londigezela ngafo ndinazi nezandla ezinkulu nempumlo neendlathi ndimde ndinefijoli ndineenyawo ezinkulu ezithe saa engathi ezoqupha ndinenteshe ndineshwapha kuninzi mani fo niyogola out wonwabe uxolisa intliziyo yakho. Ifana nabo ufike besithi hey umolokazana habo fonini umdala kangaka. Why are you thinking like that ngomntana ona 10 years? Why do you see it fit to sexualize umntana omncinci? But ke wethu guys kusemhlabeni apha mani yazi umntu makabe le nto afuna uba yiyo as long as uba happy yena ngesiqu sakhe.